Masikubulise sikwamkele enkqubeni sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ndiyafuna nje into yokubana usikrobisele into yokubana njengombutho we-UDM nilindele ntoni kumphathiswa? Makhaya silindele uminister asixelele ngento yoba bazalikhulisa njani uqoqosho ukusukela ngoku kuya kulo nyaka uzayo. Sizibonile ii-projections ze-growth kuma-IMF, sizibonile ii-projections ze-growth from i-South African Reserve Bank. For the first time, i-National Treasury is actually a bit more conservative than those stakeholders. Nokuthi imeko yentswela-ngqesho ukuthi le kuthiwa ihlile ngoku sibone ukuthi bayidissecte njani. And okwesibini, what role do they play in trying to push growth in the sectors that were responsible for giving us growth? But more importantly, that we can no longer embark on a fiscal consolidation. They stimulate njani i-growth stimulate njani i-growth ye-economy in South Africa. Sizawudila njani neza shortfalls azibangela ngabikho funding ye-PEPFAR and all the other challenges. But economic growth and job creation are very important and very key while managing resources a country properly to try and root out wasteful expenditure in the system and make sure that there's efficiency. Whether some of the SOEs have indeed been turned around, like our SAA that are doing well. Why is Eskom doing 16 billion rands and still asking for an example for a tariff increase? And all of these questions are questions that we're going to grapple with when we deal with the budget. Usatha kakhulu ngendaba yentswela-ngqesho kwabakho ingxoxo mhlekazi wami malunga nokunyuswa kwe-VAT yaze yaphela ingangqalisekanga kwayona ukusebenza. Ingaba oku kuthetha ntoni kuqoqosho loMzantsi Afrika nabemi balapha eMzantsi Afrika? Asizumthini urhulumente xa ingowamagwala kuba laa VAT kwelaa hlobo yayize ngalo yayizawuteksa aba banemali kunaba bangenamali, ikhusele aba bangathathi ntweni, iqiniseke ukuthi abahlawuli VAT. Into urhulumente angabuna-credibility yona ndiyabangela into babuye umva nokungabikho kwenyani kule GNU kuba imfazwe it was not about VAT. I-VAT yasetyenziswa njengethuli yokuzama ukulobhisha for into ezifana ne-Bella Act, for into ze-land expropriation without compensation and whatnot. Imfazwe behind the scenes was never about VAT. Asinayithini ke xa kungekho bunyani kwakule GNU, ithetha ukuthi sadinga isikokelo esiqotho nakurhulumente uPresident Ramaphosa akwazi ukuthi aba bantu bakwi-GNU bayakuthi bathi kusarha ngathi ngamathole zagwityi xa kuya i-budget kuba befuna ukwenza some political point scoring. Ungathi mhlawumbe luxanduva likabani uqinisekisa ukuba izinga labantu baseMzantsi Afrika ingakumbi esizawuthi baxhomekeke kwinkamnkam liyehla? Luxanduva likarhulumente wonke, luxanduva likarhulumente, luxanduva le-South Africans in general. For example, le nto besiyithetha ndiqinisekile ukuthi ukuba kungavele addresswe le nto kube siyilwela yokuqeshwa kwe-illegal immigrants in South Africa exploited by the private sector, you could most probably unlock 1 million jobs in some of these sectors already, because if you go to most of the sectors in the country, hospitality, construction, everywhere, akuphangeli bantu balapha. Ngaba bantu ngenxa yoba abantu bethathelwa imisebenzi ngabantu engengobalapha abangekho bengezange eMzantsi Afrika ngokusemthethweni, bahamba abantu beyathi bangaqeshekanga batsha bayofolela i-350 rands instead of earning a decent income kwi-economy yoMzantsi Afrika. Urhulumente funeka bengqingqwa kuloo nto. Akekho urhulumente ehlabathini apho kwaxheleka kabuzwa, apho kwavula zibhuqe, umntu uvela aciba icingo afika aphangele ahlalise ngaphandle abanye abantu. Zinto efuneka sizilungisile kodwa azikho i-shortcuts. Funeka kukhuliswe zoqoqosho, siyeke ukuthi daka xa sibe sihleli phezu kwe-United States of America esileyo ezintswelaboya, sikhangele amazwe sikwazi ukuthi singasebenzisana nawo ukuze sikhulise zoqoqosho. Uba uTrump netshomi zakhe bazawulibala ingathi urhulumente waseMelika nezoqoqosho ingathi sisikhafuthi nasomntana ofuna udicide bushirisha nabani, masikhangele abantu abazawuthatha iSouth Africa very seriously, singabe silibala ngamageza. Ne-G20 inkqonkqoza emnyango kananjalo njengokubusitsho phakathi kwezinto eniye nizikhankanye njengombutho we-DAM nisoloko nibonisa into yokubana kukhona unxibelelwano phakathi korhwaphilizo kunye nokusetyenziswa kwakubi kwezezimali. Ngamazwi wakho ungatsho mhlawumbi into yokubana uTreasury wenze ngokwaneleyo uqinisekisa ukuba imali yohlahlo lwabiwo-mali ayibiwa?
Well, uTreasury, remember, i-department encinci, so uyazama kangangoko, kodwa zezinye institutions ezikhoyo with regards to criminal investigations and the like, the entire criminal justice system enomenza ukuthi abo babileyo alikho ilizwe elingenamasela. Xa into ekufuneka siyenze kubekho imithetho ezakwenza kube nzima ukuba ze bathi abo bathe baba kubekho ii-consequences. Ingxaki yoMzantsi Afrika into yoba bayaba abantu emveni babebile zibe khona izityholo uphinde umbone sepromotiwe abe nguminister abe yi-ambassador engakhange abe accountable for ubuquba kwakhe. For as long as we do that, we're going to have a crisis in South Africa, a corruption. Kufuneka senze umzekelo ngabo babileyo and sithathe ngakumbi abe sezikhundleni eziphezulu bangathi sebebile baphinde baphume bapromote kuba kaloku ithetha ukuthi sithi loo nto kwi-society i-right. And until we're able to do that and address it properly, matter corruption, abantu baza kuba, for an example, uTreasury gives imali and a lot of grants to the local government sphere. Ufumanise ukuthi phana koomasipala imbuqe imali yatyiwa ayenzi nale nto ifanele ayenze. That's why oomasipala abaninzi be-in crisis, financial crisis, bengakwazi nokuthi bafumane ii-audits ezi-right. Out of the 257 ufumanise ukuthi uninzi labo kuphandle kubo into yoba kukho sikhokelo siqotho, and okwesibini abantu ababayo phana baphinde barecyclishwe ubabona kubanye oomasipala. Mhlekazi ngoko masibambe ngasibini ngexesha lakho nokutyebisela umbukeli kule ngxoxo ebaluleke kangaka. Right, mbukeli we-SABC Lihaye besihlana naye kaloku umbukeli osuka phaa kwi-UDM, yena kaloku Mhlekazi uNqaba Yomzi Kwankwa. Sinabisela ke mbukeli ngayo uhlahlo lwabiwo-mali lizawuthi athaca nguye umphathisi wezimali u-Enoch Godongwana. Masiqhubeke sibhatala amatyala evenkileni kakunqa umbukeli i-SABC Lihaye.